Гәылрыԥшь араион Агәыӡера аҳабла иахьаҵанакуа амшын аԥшаҳәа иаԥну адгьыл ҵакыраҿы иҟоу адендропарк иахылҿиааз аимак аилыргара ус имариам. Иҟалаз уиоуп уажәы ааигәа хаҭалатәи аусҭкылаҩ уаанӡа арзҩыдаратә комплекс Южный ахьыҟаз аҭыԥ аҿы аргыларақәа рзы арыцқьарақәа дрылагеит. Уи закәаным ҳәа азырыԥхьаӡоит Аҟәатәи афизика-техникатә институт аусзуҩцәа, нас гәыԥҩык аҵарауаагьы. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы имҩаԥысыз апресс-конференциа абри аус акәын излацәажәоз, аха уаҟагьы иҟамлеит аҵыхәтәанынӡа аилибакаара. Территориально это не относится к Агудзерскому парку. Так или нет, Сергей Михайлович? Там, где вот расчистка произведена. Никак не относится на территории. Ну, Гудзерского, это неправильно. Я не спорю. Вот у меня документ, который я получил от наших инспекторов. Агәыӡера аҳабла инхо ауааԥсыра Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиахь ашәҟәы аарышьҭит, уа иануп урҭ адендропарк аҿы имҩаԥысуа аргыларақәа ишырҿагыло. Сергеи Бебиа анхацәа ргәаанагара дақәшаҳаҭуп, иаргьы аргыларақәа азакәантә шьаҭа амам ҳәа иԥхьаӡоит. Убра атракторқәа наган арыцқьара иалагеит адгьыл. Убырҭ зегьы иахьа иаанкылоуп. Еилкаара иаҿуп убри иҟарҵо. Анаҩсан ҳара ҳаҿагылоит академиа иахьынӡалшо ала абри ишыҟамло. Абри жәдыруазаат, абри рдыруазаат ҳауаажәлар. Ари адендропарк аҿы изызҳауа аҵлақәа хкы-хкыла адунеи акәакьқәа рҟынтәи иаагоуп ҳәа азгәеиҭеит Сергеи Бебиа. Иара иажәақәа рыла, урҭ хәы змам ҵлақәоуп, рыԥҟарагьы ҟалаӡом. Ас еиԥш апарк ааӡаразы ашәышықәсқәа аҭахуп, иҳәеит аҵарауаҩ. Там произрастают уникумы. Это единичные, это уникальные, ценные древесные растения, которые сегодня они достигли свыше 100 лет и достигли практически уже предельного возраста, и они оставили такую информацию для нас, для учёных. Апресс-конференциа иалахәыз аекологиазы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Савели Ҷыҭанаа даҽа гәаанагарак имоуп. Иара иажәақәа рыла, иԥҟаз аҵлақәа хәы змоу рахь иаҵанакӡом. Абри аҩыза алкаа ҟарҵеит аҭыԥан аҵиаақәа рыҭҵааразы аекологиа аинспекторцәа. Там нет ценных пород деревьев, есть порослевые растения. Гледичия, акация, ольха и прочая лесная растительность. Апресс-конференциа иалахәыз ражәақәа рыла, ари адендропарк аҿы ирызҳауеит 1500 шьаҭа инарзынаԥшуа иуникалтәу аҵлақәа. Адгьыл ҵакырагьы 11 гектар инарзынаԥшуеит. Аамҭак азы Аҟәатәи афизикатә-техникатә институт ицәыуадаҩхеит аныҟәгара. Убри азы 2010 шықәса рзы Гәылрыԥшь араион ахадара иадырҵеит ахылаԥшразы. Убри иаан адгьыл аинститут иазынрыжьит, иҳәеит Владимир Ҭаниа, Аҟәатәи афизикатә-техникатә институт иатәу анхарҭатә-коммуналтә наплакы аиҳабы. Убри зыҟалаз убриоуп, апарк, аинститут иамоу амал аинститут иазбом зегьы. Усҟан аҳәынҭқарра ду иабон. Иахьа аҳәынҭқарра хәыҷы иҳамоу, ари зегьы азбом, убри аҟынтә еиҩыршеит Гәылрыԥшь ахадара ирырҭаз, ианрырҭоз, апарк уахь ирырымҭаӡеит. Иҳазбом апарк ишахәҭоу ҳәа анаҳҳәа, убра иануп, постановление иануп, апарк ахылаԥшра рыҭзааит Гәылрыԥшь аиҳабыра ҳәа. Иара ахаҭа ҳбаланс аҿы иааныжьуп, аха ахылаԥшра Гәылрыԥшьаа ирыдҵоуп. Иара убас Ҷыҭанаа дақәшаҳаҭым аргыларақәа ахьцо дендропарк иаҵанакуеит ҳәа ирҳәо. Иара иажәақәа рыла, уи ус шакәым зҳәо ашәҟәқәа ирҭеит Гәылрыԥшь араион анапхгара. Чтобы удостовериться, что это парк или это не относится к территории парка, мы запросили документы у администрации Гулрыпшского района. Соответственно, я тоже вот получил пакет документов. Одно время институт отказался от этих земель и передал администрации Гулрыпшского района. А Гулрыпшский район, используя фонд свой земельный, фирме предоставлено на определённое время. Михайлович, в ваших документах, которые вам представили, есть неточности серьёзные. Первое в том, что земельная территория этого самого парка не была передана среди земельных площадей этого района Гулрыпшскому району. Гәылрыԥшь араион ахадара азиндырҩы ҳкорреспондентцәа анлыҿцәажәоз илҳәеит, ари адгьылҵакыра паркҵас ишрыԥхьаӡам, уаанӡа араҟа игылаз арзҩыдаратә комплекс Южный ишаҵанакуа. Там территория огромная, там есть и парковая зона, мы не спорим. Но что касается этого объекта, он не парковая зона, Он оздоровительный центр с закреплённым участком. Это было всегда. Аилацәажәарақәа макьаназы илыҵшәадоуп, агәаанагарақәа рҽеиҩыршеит, аҩ-ганггьы ирымоу ашәҟәқәа ракәзар еиҿагылоит. Уажәазы аргыларатә усурақәа аанкылоуп, аусҭҵаара хацыркуп иҷыдоу аусбарҭа аҟны. Фатима Гергиаԥҳа, Нарсоу Цулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра.